เขาจะได้หักสิทธิ์ตัวเองนี่กับเปลี่ยนตัวเองนะไม่งั้นเขียนอะไรที่เคยลาบอกว่าสิทธิ์โมยังไม่ตื่นหมายเธอเพราะว่าเราชอบตัวเองทีนี้เราเปลี่ยนใหม่แล้วเรื่องอะไรอยากบอกวันไหนสมัครพร้อมได้สิดุลาเลยดุลาไม่พาไปเดี๋ยวพาไปอยู่ที่ไหนแล้ววันนี้ไปได้ไหมเดี๋ยวไปจองเขาเรียนกันตรงไหนเนี่ยตึก4 ชั้นเนี่ยตึกแล้วขึ้นไปมีนักเรียนข้างเลยวันนี้น่าจะไม่มีเพราะว่าครูอยู่ทุกวันนะคะทุกวันไม่ได้แต่สมัครไปวันไหนน่าจะเดือนตุลาเดี๋ยวไปเอาใบมาเรียนเอาไปแล้วเก็บเคยเรียนเรียนจบไหนที่ไหนที่ม.3นี่ม.3ไม่ดีก็เนี่ยจบมาต่อจริงม.3ก็ได้ม.3มันตอบไม่ได้ก็ต้อง4-5ต้อง4เป็นแบบปีเดียวสิการศึกษาธรรมดาเลยปกติเลยแบบเราซื้อใหม่แล้วใช่ไหมเราการต้องจบม.6ไม่ใช่ต้องจบไม่ก็แล้วแต่เป็นสถานะวิทยาศาสตร์แต่ในร้านเสียตังค์กันอยู่นะใช่ไหมเราเสียตังค์เรายังไม่อยากเรียนจ่ายงานไม่ต้องเรียนรามเรียนแค่นี้ก็สอบไม่ใช่เรียนรอสทอะไรเนี่ยตอนสอบค่าเทอมจะเป็นชั่วโมงแต่ว่านานเนี่ยก็คือค่าเฉพาะวันเรียนจบคดีแล้วเป็นยา80ไม่ถึงเจ๊เด็กที่ไม่ถึงวันโรงเรียนไม่ถึงโรงเรียนจบแล้วไม่ไหวพี่ก็เรียนมาเราแล้วก็ไปเราจะทำแบบการค่ะมสก็เหมือนกันว่าการที่เราคิดถึงมันท่านมีอะไรอันนี้เก็บไปในสอนที่จะชีวิตจะได้มีสิ่งไม่สอนก็ไปทุกวิชาได้ของเพื่อนจะได้แบบว่าสมองจะได้บางคนอักเสบใช่ได้พัฒนาไม่ใช่คือไปได้ของเพื่อนแล้วก็ได้และเปลี่ยนความคิดเห็นในวันที่11 เดือนนี้เนี่ยจะไปปฐมนิเทศโดนมอสองทำไหนแจ้งวัฒนะมีเด็กที่ใกล้บ้านเราหมดเลยคือสมัครเรียนแล้วไม่ต้องไปเรียนเอาหนังสือไปเรียนไอ้นี่ไม่ต้องไปสอบนั่นเองสอบก็ใกล้บ้านบ้านโรงเรียนใกล้บ้านสอบอ๋อเหรอไม่ต้องไปไกลจ้ะเหรอเนี่ยถ้าบ้านจ้างเขาไว้ตรงนี้ใช่ไหมเขาจะให้สอบตรงวัดสุทธิวัดตรงไหนก็กับเป็นโรงเรียนศรีสะเกษวันหลังตามพี่ก่อนนะต้องเริ่มพี่จากนี่ก่อนใช่ไหมไม่จำเป็นถ้าเจ๊อยากเรียนมสทเลยก็ได้เพราะว่ามีอาวุธม.3ค่ะเรียนมสทจะเป็นใจแต่หมายว่าไม่ต้องแต่ที่นี่ก็มาเรียนนะไม่ต้องเหมือนกันอยู่กับบ้านก็ได้ทางมสทถึงเวลาไปสอบแล้วเวลาเขานัดไปสอบไปไม่ใช่อันนี้ไอ้ที่เรียนที่นี่คืออะไรก็คือมาพบได้เปิดมีวิชาตัววิชานั้นก็ยังเขาจะนัดใช่ไหมเหรอก็จะมีแผ่นกระดาษมาให้แล้วก็มีวิชาถ้าตรงกับวิชาเราอันนี้เราก็มาอันนี้ก็เป็นของวิชาคนอื่นเราก็วิชาคนอื่นแถวนี้มีธนาคารกสิกรสตรีโอ้แถวนี้มีธนาคารเป็นไทยพาณิชย์มีไทยพาณิชย์ CIMB TMB กสิกรเราต้องเรียนแล้วก็ธนาคารออมสินนี่ออมสินที่ไหนมีหัวไอ้ตรงนี้เนี่ยมีสองที่ถนนเนี่ยมีทางเข้าโรงเรียนMy friend to do it for me. I don't know how to do it. I never do this one. You know, I always I use it only for 9 and WhatsApp. Otherwise, I never use this phone. Only for sending message. That's all. Otherwise, I always use to call. It's very nice. I can call easily. I don't have it. มันก็เป็นคนทางนี้ นี้ก็มีแต่ต้องนั่งตอนใบสายเดียวเราไม่รู้เลย1 2 7 3
คือมันมีประมาณในช่วงต้นหนาวนะสมัยวันแร แต่ ก เนี่ เนี่ย ย เขาบอกว่าตอนนี้คือ ก็เคยเรียนแบบเรียนต่าง เนี่ยที่ใส่ไปเนี่ยเคยเรียนวันเดียวตอนเสาร์วันเดียว แล้วถ้าอาจารย์คนเดิมของมัน ไม่ใช่ อาจารย์เป็นคนไม่ได้เป็น เด็กเรียนต่าง เขาเป็นหนังสือที่หนึ่งห้อง2,000 กว่า หนังสือนั่งดูได้ยินในภาษา ก็จะเรียนทั้งหมด10 ครั้ง แล้วมีไปต่างประเทศ ไม่ได้พอจบแล้วก็ไม่เอา Yeah, so you can. ถึงแม้ใช้เรื่อง วันนี้อาจารย์เขาไม่ได้มีใช่ไหม ตามมา ไปไหนนี่ไม่เหมือน อ๋อเรียนห้องไหนได้ แล้วก็เราว่าจะเข้าไปเป็นห้องที่2ถึงห้อง3 เราก็อาจารย์คนเขาเดี๋ยวที่หน้าเขาจะมาสอนเรียนที่เตรียมมันจะกลับละ อาจารย์ไหนนี่เหรอ อาจารย์ไม่ได้สักหรอ เขากลับที่15อาจารย์ไม่ได้หรอ จริงๆเคยเรียนกับที่เชอเจมมากกว่าแล้วที่ไม่เคยเจอก็เห็นคนน้อยไงก็เลยย้ายไป คนนี้ชื่ออะไรคะอาจารย์คนใหม่ เจมส์มาร์ตินเจมส์มาร์ติน จะมีเดี๋ยวอาจารย์ไม่ได้เรียน ก็ กัน จะกลับ20 ตุลา ก็อีกนานอยู่ใช่ไหมคะประมาณกับยานเป็น ตุลา แต่เราฟังไม่รู้ เดือนกว่า โอเคตรงนี้ ก็ฟังทุกจบที่ก็ฟังไม่คิดจะที่ฟัง เดือนกว่าก็ฟังได้เยอะแล้วนะคนที่มีพื้นฐานมาก็ได้เยอะแล้วนะเดือนกว่า ฝึกไปเรื่อยๆรู้ความรู้นี่งานอาจารย์ไปก่อนคนค่ะ อาจารย์ตัวใหญ่ นาดี นาดี นาดีไม่ใช่ นา นา ดี ดี นาดี ดอเด็กสระ งาน อี ดีเหร อ๋อ อ ไม่ใช่นาดีที่แบบว่า ไม่ใช่ไม่ใช่นาดี คุณเรียกนาดีนะ ทำนาทำนา ใช่ใช่นาดี good feel อ๋อเราเข้าใจพิมพ์ว่านาดี นาดีนา เรี ดี ยกนาดี ตัวเวลาเขาพูดเหมือนนาดีเนาะ รักคุณนะ เรายังฟังตาแคงหูฟัง เสียงเบา แต่ว่าเวลาเขาเขียนน่ะมันเป็นนาดีไม่ใช่นาดี ก็เขียนเป็นนา อ ดี ยู่ในนาดี แล้วไงเข้าส่งจดหมายมาช้าหรือที่เลยไม่ได้ไปรับ ใช่เลยไม่ได้รับเสียดายเลยเสียดายนะดูเลยโมโหมากเลยก็ตอนนี้เราไปแจ้งที่กองบอกว่าทำไมจดหมายมาถึงเราช้าหนังสือบอกเราช้าเขาก็เลยขอจดหมายไว้เขาจะตรวจสอบว่าทำไม ต้อง ถึ มี ง ปั มา ญหา ช้า เราไปสนิทมาช้า ให้มา ทำไมเขาไม่โทรบอกล่วงหน้าจริงๆแล้ว เมื่อครั้งแรกที่ไปรับพระราชทานที่บ้านนะเขาโทรบอกนะแต่รับดาวนี่ยอมโทรบอก ตามค่ะ ยา ไม่งั้นเราไม่รับหรอกเพราะว่านี่เป็นขั้นสุดท้ายแล้วที่เราจะได้แต่เป็นขั้นขั้นดาวนี่เป็นขั้นที่ จะโอก็ไม่ใช่นะโอ ต้น แปล ไม้ ว่าคนเหมือนมาถึงขั้นดาวได้ใช้เวลาพ่อแม่จะปลูก โอทำเป็นไป ปีแล้วแต่ได้ โอแล้วก็ไม่ได้ถาม ไม่มีสอนเพียงไปจากโอแปลว่าชื่อจริงชื่อ แล้วก็เอ๊ะสงสัยแบบว่าดัง ใช่ ใช่ไหม เรียกชื่อไปเรียกมาจากโอ เราเรียกโออะไรเนี่ย มีหมายเลข ภาษาเนี่ย บ้านล้มถึงไปสิ ในจริง ใช่ แต่โอ น่าจะแต่ I trip on the street เขา บัตร ไปทำบัตรใหม่มานะเนี่ยหาบัตรเก่าหาตั้งกี่วันหาไม่เจอพอไปทำเสร็จเจอเลยกระเป๋าตังค์นี่แหละ ก็เลย อันนี้อันเก่า เอาสวยก็ยังสูสี ยาว อันนี้ลายเต็มหน้าอันนี้เรีย เรา น แยกตัดค่าถ่าย เก่งนะเก่งนะ เป็นถ่ายมาจากโบชูลาเนี่ยตัดแต่รอก่อนเลยหน่อยไม่รอ หมวก เอ๊ะมือสอง ที่จุดชม นั่นคือจะ โอ้โหชิ้นที่ทำเสร็จทำเสร็จแล้วหาเจอ อันนี้ค่ะไม่กี่เดือน Good morning. เดือนหน้าวันนี้ No sun. เดี๋ยวสั่ง ตั้งกิจตั้งไทยเลยนะตั้งกิจเลย เราทาน Bonjour. Next time. เหลืองงเลยเลยว่าตัวไทยเนี่ยเดี๋ยวเอาของนี้ก็ได้
Any questions? Any questions? No. What did Good. you go on the weekend? What did you go on the weekend? Where did you go on the weekend? Oh, okay. I was wondering, what did I go on the weekend? Oh, no, where did I go on the weekend? Where did I go on the weekend? I didn't go anywhere. I was getting everything organized since I just got here the other day. I was putting things together, taking things apart, packing things away. Many different things. But I did not go far away from my apartment at the Rio Monte. INSULT. How do you pronounce? What is the word? INSULT. Ooh, In solo. yeah. No students, so good morning students. So sorry, I only have one, I will go back to the office and work. How are you? Fine, sir. Is everybody happy? Yes, always Friday happy day because tomorrow is youth day off. Right. That is wonderful. Or a Saturday. Yes. Okay. So there's no one left? Just No, only one student, she's very good at her English. She can follow her. I will teach, she likes me to teach her. So. Are you going to America? Since I had to delay, because I need to go to Indonesia, pick up the patient, fly him to New York, and come back. But the doctor is not there. His son is getting married, so he went to the wedding 4 days. The patient is still in hospital. The other doctor told me today he has problem still with the heart, problem with swelling, problem to breathe. I said, no, cannot take him on plane for 20 hours. You know? Yeah, right. So must wait 1 more week, maybe 2 weeks. So I wait 1 more week and see, is he ready to fly? Can he fly or not fly? Because it's 20 hours. If he have a problem with the heart on the plane, I must use oxygen and I must tell them you must land the plane quickly now somewhere, put him in hospital. Airlines lose a lot of money, they're very angry. Yeah. You cannot play, we say don't play around, don't take any chance, means antarai maitamka. So don't take any chance. That's a good idiom, don't take any chance. Means what could get antarai maitamka. So if you think it's dangerous, don't do it. Don't take any chance. Say a prayer on Sunday. So much work. Okay, we'll see you at 11, John. Yes. He will tell you how to vote in American election. All right. Yeah. That if you were going to vote. So the question was insult, right? Insult or insult. He insulted me. He said something very negative about me. You are the worst student I have ever taught. Why, the teacher insulted me. He said I was a terrible student. I felt so bad. Yeah, a negative term that is not very pleasant and it's unkind in many ways. An insult shouldn't. So something that you shouldn't do, actually, is to insult a person by ridiculing them, making fun of them in some fashion. Insult. He tried to, he insulted me. He said I was the worst student he'd ever had. Oh, wow. I was not the worst, maybe one of the worst, but not the worst student I ever. He insulted me. Said something very negative, very unpleasant and unkind about me. Insult. To be insulted. Insult. Insult, yes, insult. It was an insult, or he insulted me. He insulted. Right, insult, insult.
Yesterday I was in my apartment complex, the Rio Monte, and the desk clerk, the man at the front desk who monitors everything that's going on, he's studying English as well. I didn't realize it until he came up and said to me, "How do you pronounce this word? How do you pronounce this word?" I guess prerequisite. Site. I guess pre. Does anybody know the word? No. No, sir. Well, first of all, pre. So that must mean something before. A preview, a looking before. A prerequisite. So I showed them how you can take a word like this that you've never seen before and break it down. Prereq, R-E-K. This is, of course, this is the way you spell it. This is the way you spell it. This is the way it's pronounced. Prereq, quiz, it. Prerequisite. Prereq, quiz, it. Prerequisite. So when you're looking at long words, don't panic. Just break it down. Prerequisite. Prerequisite. And he was very happy when he saw that all he had to do was say prerequisite and he had it right, correct. Prerequisite. So what does it mean? Oh, what does it mean? Okay, that's another story. A prerequisite is a requirement that you must have in before or in the advance of doing something else. Prerequisite. In order, just for an example, it's not for real, to come to this class you must be 18. You must have studied English for 2 years. And you must be already enrolled in a college to come into this class, so to speak. So, what are the prerequisites to coming through that door? You must be at least 18, you must have 2 years of English, and you must be a college student. Otherwise, sorry. So those are prerequisites. Oh, the other word would be requisite. That is the requisite experience. In other words, to come into the room, you already have to have these. And when you're once in the room, you have the requisite experience. So he was, the desk clerk was quite excited to find out how, his big question was how do you pronounce it, but these are the things, something that you have to have in advance of doing something else. And to do something else, this is a little tricky, but to do that thing, you have to have the requisite experience. The required, you can see the part of the require in the word. Almost have it right there, require. Requirements. What is necessary to join the class? Eligibility. We can use the word eligibility. Eligible. Yeah. Eligibility. Is he eligible to attend? Yes, he is. Eligibility, we can He say. has all the prerequisites. He is eligible to attend the class or to do whatever he has to do because he has the requirements, the prerequisites to join the class. Any other questions?
vocabulary and then have some sentences. Okay, repeat after me the pronunciation of these words. Sty. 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 Flip. Flip. Pour. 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 Or, pour. Pour. Tour. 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 What is a tour? Or to tour? To make a visit to some place. Yeah, to take a trip. I'm going to visit Hawaii, and I will take a tour of, good morning, sir. I will take a tour of the city. A tour to travel around and visit various points. A tourist. A tourist is a person who is taking a tour. The tourist. The tourist takes the tour in a tour bus. And he will, normally there will be a tour guide. The tour guide will take us to the various sites in the city. The tour. The style. A sty would be an enclosure a shelter for certain animals, and those animals happen to be pigs. A sty is a shelter for pigs. A pig. It's sometimes it can be a very negative term when somebody says, "Why, this place looks like a pigsty. Who is in charge?" Pigsty, a place that is very dirty, messed up, everything's all over, just not very neat, very messy, not very good. A sty. The pigs, where are the pigs? They are in the sty. Where are the horses? They are in the stable. The horses are in the stable and the pigs are in the sty. What is a sty? A shed for the pigs. Okay. Totally different Yes. meaning. Yes. Not even close. A sty, S-T-Y-E, well, when I was here 2 years ago, I had one. What? Oh, what you're saying is S-T-Y-L-E, style. That is, oh, I love your hairstyle. It's so nice, your hairstyle. Style. This is style. For example, a small infection on the eyelid is a sty. Has anyone ever had a sty? Has anyone ever had a sty? Yes, sir. Yeah. Yes, sir. It doesn't bother you so much, but if you touch it, and it would take maybe a week or so to go away. It's a minor infection, but it's one letter difference from something totally different, but the same pronunciation. Sty, sty. One is a shelter for pigs, the other is an infection on the eyelid. And when I had a sty a couple years ago, and some of the students at the time, "Oh, what is wrong with your eye?" Well, I have a little
But they made it seem like I had something coming out this far. Well, it was hardly, you could hardly, whoa, what's wrong with your eye?